Тахан вай вӀашагӀкхетар Дала ший беркате долда. Дала пайда баргболаш, шоана а, вай тӀехьенна а, вай къаманна а пайда баргболаш вӀашагӀкхетар хилда вайна. ФуннагӀа дале а, моллагӀа хьадеш дола хӀама цхьа хало йоацаш дац шоана. Вижа волчо хьалгӀатта а хало е еза. Еза. Из мо тахан укх хӀаман, дий хьона, мекъал ца еш, кӀезига гаьнара хьадаккха деза аьнна хеташ дале, е дунен дӀадодаш да шоана, вайга хаьтта хӀама доацаш, денгара ди тӀаоалаш, ди даьлча бийса а йоалаш, иштта дӀадодаш да е дуне. Тахан дӀа-хьа хьачу хувцалуш хӀама дац аьнна хеташ. ТӀаккха цхьа йолха йоагӀийт вай, валлахӀи, пайда боацаш, вайна вӀашта хов из. Хьахайча телевизорга хьажа, сахьат, шин сахьат, кхаь сахьат да вай, телефон Ӏохайшача да вай. Но вай уйла йича, мел пайда ба вай цу чура хьаэцар? Пайда дукха бац. Цхьацца волчо эца хургба, хӀаьта дукха йолха пайда боацаш йоай вай. Цхьа шоллагӀдар, хьо цу вагӀарцал дика дац хьа дегӀа. ДегӀа могашална дика дац из. ТӀаккха цунах вайна хьагу, цунах хьаер ма вий аьнна бала пайда боацилга. ТӀаккха вахаш вола саго кӀезига ший уйла еча сакхетамаш ма даьдий шо. КӀезига цо уйла еча цунна ховргдаьлар. МоллагӀа долча цхьа хӀаман тахан цхьа ди кӀезига бе сай дегӀа, сай сина, аз леладеча гӀулакха пайда бе-кх аз. Из пайда бе хьажа деза шо. Цу пайдашта, цу пайда юкъе цхьа пайда ба шоана тахан вай вӀашагӀкхетар. ХӀанзчул тӀехьа вай вӀашагӀкхетар дергба шоана пайда. Шоана пайда хинна ца Ӏеш, аз товр ма аллара, шоана улларчарна, шоана цӀагӀарчарна, вай къаманна пайда хургболаш хӀама да шоана. ХӀана дера? Аз яхац шоана, е гӀулакхаш доацаш, дий хьона, цхьаккха эздел доацаш, шо уж гулдаь шоана уж Ӏомаде аьнна тхо дохкац. Вайна дерригаш, вай хьакхеллача, вай фусаме дессача, дас-нанас дикадар, харцахьадар белгалдоаккхаш, дикадар, водар хьаоалаш, дийша шера доацар къоастадеш хьакхеду вай. Дале дийца а тахан дуккха хӀамаш ца ховш да сайна. Мишта да са ца даь, аз айса-м Ӏомадаьд, е хӀама дӀадоладича дуккха хӀама. Шун дахал мегаргдолаш воккха ма вий со. Дуккха беркате долаш, пайдане долаш дуккха хӀама хьаийцад аз. ТӀаккха саго, сона деррига хов яхаш вола саг вий, цунна тӀаккха хӀама ца ховргда хьалаш. Ӏовдал саг ва шоана со, деррига хайна ваьннав со яхар. Деррига ха йиш яц шоана. Саг ше мел вагӀача хана, моллагӀа цхьа дика хӀама да аьнна хеташ дола хӀама хьаэцаш хила веза из. Из хьаэце цунна пайда баргба цох. Тахан ца бале, кхоана баьнна, кхоана ца бале, шу даьлча баьнна, шу даьлча ца бале, 10 шу даьлча баьнна. Иштта болх ба шоана е вай леладер. Тахан укх вай леладеш долча хӀаман белхан маӀан малагӀа да аьлча, тахан хӀанз шо гулдаьд оаха. ДӀа кхычахьа цхьа моллагӀа долча хӀаман цхьа группа кийчъе йоагӀийт, йоагӀийт, хӀама Ӏомаде. Из мо тахан вайна юкъе, и вай хоза гӀулакхаш, вай Ӏадаташ, эзделаца лаьца, массадолча хӀаман оагӀон, вахара оагӀон, массо оагӀув хьалаьца гӀалгӀай Ӏадаташ. Цун латтар, цун Ӏохайна вагӀар, цун вахар. Ше цхьаь вале, наха юкъе вале, цун леладеш дола хӀамаш, леладе дезаш дола хӀамаш да укхаза белгалдоахараш. Цудухьа уж шоана дӀабелгалдаьха, шо царех дӀаӀомадаь, хӀанз оаха мел яхац, оаха уж дӀа мел дийцар дола хӀама деррига дега Ӏомадаь, из леладе яхац. Оаха шуга дех, шоашта хьалдаьккхача, хьалдаьккха хӀама дий оаха, цун бист хьалаца. Оаха цун бист хьалоаций, шортта дийцачох уйла а яь, из кхетадеш, кӀезиг-кӀезига оаш хьатӀаэце, чӀоагӀа, дий хьона, доккха гӀулакх дергда. ДӀа тӀадувхаш дола барзкъа мишта дувх? Цкъа цхьа хӀама юх, тӀаккха шоллагӀъяр юх, кхоалагӀъяр юх. Из мо шоай дегӀа, сина дӀахьорта деза оаш из хоза гӀулакх яхаш дола хӀама. Амма бакъда барзкъа-м Ӏодоаккх, но хозача гӀулакха, эздеча хӀамах сий, хоза гӀулакх яхаш долча хӀамах хьадаьр долаш дола барзкъа шо дийна долча хана шоана тӀера Ӏодала йиш йолаш дац. ХӀана аьлча, наха юкъе барзкъа Ӏодаьккхача сий дергдий сага, дӀа араваьнна. Ӏоберзан ваьннав из. Эхь да цун, деций? Цул доккха эхь да шоана ший сий доацар саго. Е хозача гӀулакха даь барзкъа тӀера Ӏодаккхар. Из Ӏодаккха йиш йолаш дац шоана. ДегӀах, синах дӀалаташ да шоана из. Из хозача гӀулакха даь барзкъа. Из барзкъа шоана дала аьнна гулдаьд оаха шо. Из барзкъа оаш хьаэца дог доах оаха. ХӀана аьлча, кхоана шо наха юкъе даьлча, белгал хургдолаш шо. ХӀа, Даьллахь, ма зӀамсаг ва, зӀавар ва, хьан ва из? Латтар ма хоза да цун, Ӏохайна вагӀар ма хоза да цун, алар ма хоза да цун. Хьан ва хьо из, хьан ва кхеваьв хьо из, дӀа зӀамсаг аьнна. Цох дий, шеко нах цецбаргболаш, иштта дий хьона, хӀама хьаэцадир оаш тӀаккха. Оаш из хьаийцача, шо хургда эрсий меттала носитель оал цох, носитель. Носитель всего этого хорошего. Эздела носитель хул шо. ТӀаккха шугара яр ответственность. ХӀана аьлча, шоана кхоана е кхо бутт чакхбаьнна шо школе дӀадахача, шо нийсархоша, йоккха дий хьона, эрсий меттала аьлча, разница гургья шоана. Гургья аьнна дог доах аз. ХӀана аьлча, шо укхаза хьадоагӀача хана дикагӀа бараш, дикагӀа дешараш, иман дараш, ладувгӀа ховраш, сатем бараш, аьнна, иштта беха, аьнна, бийха оаха, цудухьа оаш ладувгӀаргда аьнна хет сона оаш дӀадувцача. ДӀаэцаргда аьнна хет. ТӀаккха из дӀаийца шо дӀадахача, шо белгал хургда. Эздела, гӀулакха, уж шо цо дӀакъасташ яц. Цунга кхоачаргдолаш цхьа хӀама дац шоана укх дунен тӀа. Дешаш наха хӀама йоагӀа вайга, нийса ах дин да шоана йоах хоза гӀулакх. ТӀаккха хоза гӀулакх шийца доаллаш хилча сага, цунна шийна мел хоза из, цунна наха мел хоза из, цӀагӀарчарна мел хоза из, дӀааьлча, Даьллахь, ма дика ва-кх хьа кӀаьнк ва-м, ма эздел долаш ва-кх из аьлча, мел дий хьона, дог дий хьона, гӀоза хургья даьна, нанна. ТӀаккха дера хьа кӀаьнк мо ва, йовсар я хьа кӀаьнк аьлча, мишта хетаргда даьна, нанна? Даьи наьнеи ший дезал болча хӀама дац шоана. Укх дунен чу цхьа саг шийла тӀехьа хулийтаргвац йоах саго, ший дезалхо мара. ТӀехьа яхар фуд ма хой шоана? ДикагӀа. Шийла дикагӀа, шийла толашагӀа саг хулийтаргвац йоах саго, ший дезалхо мара. ТӀаккха тахан Ӏа даьга, наьнага, хьа воӀ, хьа йоӀ, во я Ӏа аьлча, цунна мел хала хетаргда из? Дика ва аьлча, мел дика хетаргда цунна из? Из мо дика хетаргдолаш шоай даьшта, ноаношта, шоана юхе латтачарна, шоай лоалахошта, гаргарча наха, тайпан наха, юртарча наха, мехкарча наха. Шо дика хетаргдолаш, из хӀама хьаэцаргда оаш. ТӀаккха цунах боккха пайда баргба, цох доккха гӀулакх хургда. Оаш дӀахьоргда из. Шоаш дийна мел долча хана дӀахьоргда оаш из, наха дӀалургда оаш из. Нах мала ба эггара хьалха оаш лургдар шоай дезал. Укх сахьате шоай дезал хьалхашка царна дӀалургда оаш из. Царгара кхычарга дергда из. Иштта беркат хьа а доалаш дӀадаха йиш йолаш да шо, шоаш мел долча хана дайначул тӀехьагӀа, хӀана аьлча, дикача хӀамах беркат дӀадалац йоах дийшача наха, саг венначул тӀехьагӀа мел хьа а ухаш латт йоах из, хӀана аьлча. Дала дикадар де йоах, водар ма де йоах. ТӀаккха тахан вай хоза гӀулакх мала да, из деррига хоза гӀулакх, дика хӀама да деррига. Мала да из? ВоккхагӀвар лархӀар, зӀамагӀчоа къахетар, кхалсагаца лерхӀам бар, эздел, хоза гӀулакх, яхь, сий, ший къам дукха дезар. Деррига хӀама хоза хӀама да-кх из деррига. Язъяь, язъяь аьлча, вай бӀарахой Ӏабдул-Хьамид яхаш ва, Озар оал цох, Коазой Ӏийсас, поэт, АллахӀ. Это байтанча цхьацца тайпара цӀераш ма йоах цох, АллахӀ меттала. Цо язъяь цхьа байташ я, хьехам яхаш я ераш. Хьехам. ГӀалгӀай зӀамсага лаьрхӀа я ераш. Хетар, укх байташка бокъонца уйла дӀаэхта, Ӏа цунга ладийгӀача, Ӏа йийшача, кхоачам ба аьнна хетаргдолаш, иззал хоза язъяьй цо ераш. Шоана ераш Ӏоешаргья аз, хӀаранчунна дӀааларгья аз. Аз шуга ераш Ӏомаяь аз дагахь, но оаш Ӏоеше, укхунах оаш, шо кхете укх язъяьчох. Боккха пайда меца болаш ба. Ер яха яц, хоза я. Ер эггара хьалха хьахезача ханца, со цу дега чу ежача, хоза хеташ я сона байташ. Хьехам яхаш я ераш. Аз цхьацца дола дешаш дашар да шоана, шоана ца довш дола. Из дикагӀа хургда ер. Хьай ди довзаш вахалахь, яхад вай даьша, укхаза совцаргда вай. Хьай ди довзаш. Ди яхар фуд? Хьай возможности из, эрсий меттала аьлча, хьай денал, хьай возможности, цунга хьажа, хьай ди довзаш вахалахь, хьайна де лургдоацар де ма гӀерталахь яхар да из. Хьай де карадоацар де ма гӀерталахь, карадоацар. Хьай ди довзаш вахалахь, яхад вай даьша. Вай даьша оалаш хиннад из. Из кхетаде низ кхоачаш вахалва хьо маьрша. ДоттагӀа а, моастагӀа а къоаставе ховш, ваха хьажалахь нахаца товш. Уйла ца еш аьнна дош гӀатте яьнна топ. ГӀатте яьнна топ яхар, ца ховш яьнна топ я из. Ца ховш яьннача топо хӀаьта да вийнав. Цо ховш яьнна топ я, цӀенъеш вола, болх беш вола. Цу топо хилий да вийнав шо. Кхывола саг вийнав. Бахьан масал доаладу цо иштта. Уйла ца еш аьнна дола дош дий, гӀатте яьнна топ я. Цо даьча зуламах дала деза хьа жоп. Хьарамчоа лоралелахь, ма делахь къоал. Хьай мехкара ма дайталахь моастагӀашта доал. Овла ца бовзаш, ма лехалахь куц. Овла ца бовзаш. Дино яц хьона бӀехачара боц. Даьфий. ХӀана хов даьфий? Даь говр я. Говра болаш хӀама даь, из скакун я из. Даьри тӀавала. Дино яц хьона, йоах, бӀехачара боц. Говр бӀехачара боц яц. Говр цӀена хӀама я. Ма эшалда хьона тухсаскал хий, цхьан хӀамах ма дохкалахь хьай къаман сий. Хьай кхоаче дика а, хьай кхоаче во а вехе ма хьозалахь эсала саг мо. Во саг хеставеш ма дувцалахь товр. Эсала саг хеставеш ма дувцалахь товр, йоах. Сага товр да духьа эсала саг хеста ма велахь. ГӀиргӀа ди хургбац аларах говр. Говр яр вай даьфий. ГӀиргӀа ди хургбац, йоах, Ӏа говр я аларах. Хургбий гӀиргӀа ди? Дера хургбац. Ший йола гӀир хургья-кх. ЗӀамагӀчох къа хеталахь, воккхагӀчох эхь. Йокъа енна чӀегӀ я эздел доаца дегӀ. Хургдоацачунга сатувсаш ма дахалахь дог. Воча нахаца ма лелахь, дӀакхет хьона ког. Рузкъо хьарвоаккх хьона хьалтетташ кий. Доккха маьл ма дувцалахь, довргда хьа сий. Тийша болх ма белахь, ма елахь вас. Хьалкхесса кхерамо юхакхоач из масса. Хьал мел хоза дешаш да уж. Мел хоза, сов я дешаш хоза долаш, сов я агӀар кӀоарга маӀан долаш, эрсий меттала перевод даьд цхьан эрсий кхалсаго. Эрсий меттала перевод. Иззал кӀоарга дешаш да ераш. Тахан маӀача сага хьай ди довзаш вахалахь яхар, хьайна де лургдоацаш дола хӀама де ма гӀерталахь яхар да из. Из кхетаделахь, йоах. ДоттагӀа вар, моастагӀа вар къоастаде хилалахь. Нахаца товш вахалахь хьай вахача хана. Уйла ца еш дош ма алалахь. А вай даьша оал хьона, уйла ца еш даь хӀама бала боацаш дисадац аьле. Из кӀезига дӀахо хьургда вай, Ӏийса, ха ийца тхона гу из. Хьарамчоа лоралелахь, ма делахь къоал, хьай мехка ма дайталахь моастагӀашта доал яхар. Эрсий меттала патриотизм я из сага. ХӀана аьлча, ший къам ца дезаш вола саг, ший мохк ца безаш вола саг саг вац. Бола вале. Иштта кӀоарга маӀан долаш дешаш да ер. Йокъа енна чӀегӀ я, йоах, эздел доаца дегӀ. ВаллахӀи, енна я. ХӀана аьлча, хьайна Даьлах, хьайна наха эхь ца хете, хьайна ловр хьаделахь. Хьайна ловр хьаделахь. ТӀаккха уйла ца еш яхар дола хӀама вай хьадоагӀа вай эздел яхача дешага. Эздел. Эздел оал-кх, алац, эздел ловш саг ва из. Фу яхар да из эздел яхар? Хой шоана из фу яхар да? Цун маӀан хой шоана, кегий нах? Эздел. Эзи де. Взвешивай, делай. Не только Ӏа кегийца дер, Ӏа меттаца дӀаоалар, хьай метта тараза де вагӀа. ХӀана аьлча, эза-эза уйла я яхар да из. Эза-эза хьо тараза бе делар мишта да? Эза де яхар, Ӏа оалаш дола хӀама, Ӏа хьадеш дола хӀама эза-эза де йоах. Из да из эздел яхар. Эза Ӏа оале, харцахьа дакъа дац Ӏа, наха вас яггьяц Ӏа, харцахьа гӀоргвац Ӏа. Эза Ӏа боаккхаш бола ког, дий хьона, харцахьа боаккхаргбац Ӏа. Хьадеш дола хӀама дергдац Ӏа харцахьа. Из да эздел. Массадолча хӀаман оагӀон хьалоацаш да из. Саго дӀабувца мотт а, саго хьадеш дола гӀулакх а, сага вахар а. ТӀаккха цунна эрсий меттала противоположность малагӀа я? Хургдел. Хезадий шоана хургдел оалаш? Дала хургде ваккха аьле, хӀанз наггахьа оалаш да. Ший хургдар цо оал, из хӀама хьаде, из хӀама вӀаштӀехьадаккха. Ший хургдар цо саго. А хургдел малув? Хургдел ва хӀама бе доацаш вола саг. Цунна воккхагӀвар бе вац, зӀамагӀвар бе вац, кхалсаг яле бе яц, маӀасаг вале бе яц. Цунна ший дар мара цхьаккха дош хетац. Из ва хургдел. Цунна де оцу хоза гӀулакх дац, цунна эхь дац. Цунна кӀай валар, цӀе валар дац. Цо ший безам бар дергда. Селхан йоӀ фу вийцар мо, гӀанд тӀа ваьнна, гӀаьлга ужа ваьгӀар мо. Бе дац, цӀогда вац. Из ва хургдел. Уж мо хургделаш, тхьовра хургделаш хӀама хиннад, из хургдел къаман юкъера аравоаккхаш хиннав из. Дарбал тхона юкъера. Нах толхабар кхераш цо. Бусалба эзделаш хиннаб, эздий хиннаб, эздий. Эза мерза мухал веза зӀамсаг ший хуле. Таддар яц хьажал, 13 лекци ма йий вай вӀашагӀкхетараш. 13 лекци я. Цу 13 лекцех шин лекцех со хургва. ТӀаккха из Коазой Ӏийса, Накастой Халаш, и дӀахо кхыбараш, хӀара лекцех цхьацца лектораш хургбар шун. ТӀаккха хӀанз эггара хьалха вай тахан дӀадолалуш, эрсий меттала аьлча, вводный оал, хьалхара лекци. Из хьалхара лекцех ала безам бар шуга, малагӀа темаш хургья вай, фуд вай Ӏомадергдар. 13 лекци вай Ӏомадергдар шоана, лектораш, хьехархоша дӀадувцаргдолаш дар фуд. Эггара хьалха тӀехьа ца дусаш хана хьааха деза. Ерача дийнахьа 3 сахьат яьлча, 10 минот хьалха хьадахка деза, укхаза хила деза. ЦӀагӀа тхьовра Халаш ма аллара, цӀагӀа даьна-нанна ховш хила деза, укхаза доагӀарг, мичахьа ухар, чудахаш цӀагӀа шоашта хоатташ. ТӀаккха хьажал хӀанз цӀаькха доагӀача ерача дийнахьа хьалха гӀалгӀай эздел, хоза гӀулакх, воккхагӀвар, воккхагӀчул зӀамагӀвар важар, иштта уж моттигаш йолаш хургда. ТӀаккха 10-лагӀа лекцех со цӀаькха цига хургва шоца. Таьзете, хьоалчагӀе вахача гӀулакх мишта де деза. ТӀаккха лоацца хӀанз кхыдола уж лекцеш чуяьлча, тахан эггара шун хозагӀа йола ха я шун дегӀаца цареш. Ши никъ латт шун хьалхашка. Ши никъ латт. Тхо а хиннад шун хана. АьрдегӀи аьттагӀи ши никъ латт. Из дикагӀа бола никъ оаш хьаэце, дунен тӀа вай оаш мел йоаккхаргйола ха, цу нийсача наькъа нах, наьха сий тӀехьа долаш, хьан зӀамсаг ва из, хьан саг ва из, аьлча, хьанех воӀ ва из, яхаш, иштта цӀи а хеза дӀагӀотташ. Из вож никъ оаш хьаэце, дунен Дала енна ха яккха веза шун, но амма бакъда шун сий мехка хургдац, ийрча хургда гӀулакх. ТӀаккха цӀа сий дайча сага кхы сий хьалдалац гӀалгӀашта юкъе. Дукха дунен тӀа масалаш я вай дӀахо лекцех, аз ювцаргья шоана цхьацца масалаш дикагӀа дола оагӀув. Ийрча хӀама леладе йиш яц. Из сенна духьа да, из ийрча да. Аз сенна юкъе доаладир тахан, шоана сакхетам хургболаш да хӀама, из мо кхыдола, кхыдола, кхыдола масалаш де йиш яц царна. Тахан цхьацца масал доаладергда аз, хьажал, тхьовра заманча хана кхувш боагӀаш бола 15 баьнна кагий нах, хӀара да-нана гӀертара гӀулакх деча моттиге ший воӀ дӀаоттаве гӀерташ. Цу дӀа ма вола даь-воша вар эрсий дешар дийша воккха хьаким волаш Бурла. Кхы дахача хана. Цо сога оалар. Сол зӀамагӀа, сол кӀезига воккхагӀа вар, кагий нах, цун къонаш. Дживари Ӏийса, хьажа, хьажа, Ахьмадага гӀулакх дайтал, Мухьаммадага гӀулакх дайтал. ГӀулакх де цу хана кагий нах ший-ший хьалхавала гӀертар, къувсар цар. Цу багӀача наха, да саг йоагӀача, йодача, саг веннача, гӀулакх деш вешки, кагийча наха къувсар. Аз гӀулакх дергда акхарна яхаш. ТӀаккха из гӀулакх дича, из гӀулакх деш латташ вола зӀамсаг сен духьа ва из? Цо ший сий доаккх цига. Цу вагӀаш, шуга багӀача наха оал: «Хьан ва хьо зӀамсаг?» Яхаш, тхо иштта хьанех ва. Ва, аьле, из моттиг йора. ТӀаккха тахан, а тахан масала хувцаденна из хӀама. Моча оарахьа даьннад вай хӀама. ХӀанз сона укх лергашта хьахаза ва со. Бикан мо тхьаш боагӀаш. ХӀама де деза, 200 доллар денна цар костюм я, бехк я. ХӀама деза цар уж хьабаьхкача хана вайга оа йодаш йоагӀаш гӀулакх даь дац, хьай ши кӀилг киса деле, латт оалар. ТӀаккха харц хӀама да из дийца. ТӀаккха зӀамсаг бехк бац, дас-нанас из яхаш ха шортта гистар фенна, телефон ловза-ловзаш цига латташ хул. Тахан со цецваьл, тахан саг йоагӀача, йодача, кагий нах дӀабахача хана, ЦӀагӀа лайзача тоаций укхох. Цига ловзаш латташ хул. Цох шийна хоза гӀулакх, хӀама. Тахан таьзет бахача, хьалчагӀа бахача, из моттиг лелаю ийрча хӀама. ЦӀалата. ТӀаккха шозлагӀа лата, в обществе оал цох эрсий меттала, в обществе вести не умеет себя. Нах вӀашагӀ, тоабан юкъе нах вӀашагӀкхийттача, ший моттиг ховш хилац зӀамсаг, йоӀ. ТӀаккха валлахӀи, кӀалбисарг вац зӀамсаг ура а этта. Ла а дувгӀаш цу боккхагӀчар, фу дувц хьогӀ цар? Яхаш, иштта да уж. Из хӀама хьажал, тахан деррига хайна укх Даьла лаьтта саг кӀоаргвац. ХӀанзчул тӀехьа дукха хӀама Ӏомаде дезаш со а ва-кх. Но амма бакъда, аз сайна доккхал дер фуд? Из тхьовра се зӀамига волча хана, цу боккхийча наха, со университете вахача хана, сона хьийха дац гӀалгӀай Ӏадаташ. Дацар уж. Тахан а дац уж хьехаш университете. Но амма бакъда, цу боккхийча нахага ладувгӀаш, царгара хьаийца, укхаза ложить даьд аз уж. Керта чу дӀачудилла. ТӀаккха оаш из де деза. ХӀанз тхьовра хабараш ма аллара, тахан кхаь бетта дийша а даьнна шо дӀадахача, юха шоай ханнар дола берашта юкъе шо дӀадахача, шо белгала хила деза. Эздела, гӀулакха. Тахан цхьаволча саго ший бакъахьа да мотташ, харц хӀама хьаду цо. ТӀаккха цу харц хӀамага хьадеш волча саго цунга ала деза, ер харц хӀама ма де. Тахан масала хӀанз Эбарг-Юрта, укх юрта массанахьа вай паччахьалкхе гӀишло хьаяьккха, ишкол хьаяьй шоана хоза. Хьай-хьай аьлла, из хьалхара шера бераш хьачудоах цу чу. Цу 100 бера юкъе, кӀаьнкашта юкъе, из 90, 90% воспитанный бераш да цу юкъе. А уж 10% дий, цар фу ду аьлча, мӀаргаш детташ, кораш дохаду, да, наӀараш юхаю. Во хӀама цар хьадеш хилча, Ӏа юхе биссараш, царна бӀарахьежаш латташ хилча, из харц хӀама да. ТӀаккха цун са хӀакъикъат цо хьаверза укхаза. Из харц хӀама де йиш яц, аьнна, хьалдоаккхаш хила деза новкъостий. ТӀаккха из дӀа, оаш цӀа дӀаяьлча кхеташ веций, шоца яьлча кхеташ веций, из йистера ваккха веза, из новкъост хургвац цох цӀаккха. Цох дӀаветвала йиш яц. Саго лахьа веза, шийла тӀехьа вар, дикагӀа вола новкъост лохьаш хила веза. Хьаькъала а, дӀатӀахьежача, цун дегӀаца доаллаш дола эздел, гӀулакх дола из новкъост оаш лохье, моссаз котдолаш да шо. Амма бакъда, из харц новкъост оаш хьалохье, юрт хьачубаьлча, тхьовра заманча хана хӀанз а оалаш да из. Саг еха, саг вахийта вай хӀанз, масала, саг зоахалол хьоаде воал, наьха ший воӀ. ТӀаккха мегаргда, ховргда, тхоай сай вежарашца, даь-вежарашца дагаваргва со, оал йиӀий дас. ТӀаккха саг хьавайта вайна сипсахь. Масала, хьаэца вай тӀумхой хьанех бовзий шоана? Бовз, цу новкъостий бовзий шоана? Бовз. Новкъостий фу нах ба, я во нах ба? Харцахьа лелаш, во мел дар хьадеш. Ба-кх уж белгалбаьнна, барайттаза милице Ӏочубига. Аьлча цу мо саг, саг вуг саго. ТӀаккха дикагӀа бола оагӀув хьалоацаш, новкъост хьаэцаш хила веза вай. ТӀаккха из моттиг лорае еза. ТӀаккха хьажал, цхьаькха тема я вай. Даьи наьнеи хам бехар. Хьажал, лоацца кӀезига тема вувцаргда вай тахан, лорае ер. ТӀаккха даь-наьна юхь ца еш дукха бераш бӀаргагу сона. Со хӀана аьлча, со хьехархо хиларах гу сона из ишколе бӀарг. Хийла цхьавола да, хӀанз шун ханнар дола бер Ӏа хьавийхача, цу беро шийга во мел дар аларах кхераш, хьайистхила ца вухьаш хул. А чувахача хургда хьона, наьха оал. Чувахача хӀама де деза, лета веза цӀаккха. ЦӀаккха со духьал хиннав, дас кулгаш тӀакхухьаш болаш бера. Даь гӀулакх дац лата, нанас бер чӀоагӀа езар. ЧӀаьнка тоха езар нанас, йиӀига тоха езар нанас, тоха езаш хуле. ТӀаккха да хьачуваьлча цӀагӀа, нийсса, хьачу шу кагий нах ма дий шо, из да хьачуваьлча, барайттаза из хьачуваьнна, нийсса шо ура отташ ца хуле, цига дайша даьна воӀа юкъера гӀулакх дайша. Цу даь лерхӀам бе беза. Ӏуйранна шо хьагӀеттача, Ӏуйра ламаза шо хьагӀеттача, даьга, наьнага Ӏуйре дика ювца еза. Ишколера хӀанз сайран чудоагӀе шо, даьга, наьнага сайре дика ювца еза. Шоашкара хоза гӀулакх дӀахьокха деза оаш цу даьна-нанна, из ба из даьца-наьнаца лерхӀам. ТӀаккха тахан да ца лоархӀаш, кхоана шо а хургда дай. Шун дезал лоархӀаргбац уж. Масал мишта да? Масал хьахьокх тахан. Аз ишколе юххьанцарча классашкара бераш Ӏосовцадича харцахьа лелаш. Хьавел укхаза, аьнна. ХӀана вода хьо харцахьа лелаш? ТӀаккха хила цӀи кхац царна са. Воти оал, хьал боккха барж лел харцахьа. ТӀаккха масал да из царна. ТӀаккха цхьа барж латташ хургба хьона, хьо дегӀаца боккха кагий нах санна эздел долаш. Хьо хӀана лелац харцахьа, ер ма лелий аьлча. Воти, дӀа латтар харцахьа ца лелаш, латт хоза гӀулакхаца, цудухьа латт со, оал цо. Хьал иштта хьаэц из масал. Цудухьа эрсий меттала пример я из, мы должны показать пример. Каждый саг пример хьахьокха езаш ба. ТӀаккха хӀанз саг йоагӀача юртача хьо дӀавахача замел болх вай кагий наха, шин хана вараш. Дас мугӀ ва аьнна долаш а, дӀатӀахай машинаца. Хахкий хьал а бахаш, харцахьа бакъахьа машинаш ловза а еш, цига зулам хьаду цо. ТӀаккха зулам хьадича, венна дӀаваллалца цу даьна бала ба из. Массадолча хӀамана саг ший-ший моттиг лораеш хила веза саг. Лораеш, лоралуш хила веза из. Моттиг ший лораеш, ший лоралуш хила веза. ТӀаккха цудухьа вай гӀулакх хоза латтаргда массаза. ТӀаккха тахан хӀанз укхаза юкъе дӀа-хьа дӀаводаш вайча хила эздий волча зӀамсаго цӀагӀа деттаргдац цунна дӀа. Укхаза моттиг нийсъелча дайна оаш зийна хилда уж, аз зийна тасовца. МаӀа саго цхьа дикий крик хулий, цхьа хьунагӀа арависача, хьунагӀа цхьа борз тӀа а ена, хӀанз дӀакхоалларгба-кх ер берзо аьлча санна, цӀагӀа хьекхаш хул хьона, валлахӀи, хила дӀавийрзий, ва урс тӀакхийттар хьона цо, фу дир хьона цо, яхар. Цхьа дикий крик из хул сага. ТӀаккха ираз дай довр да из. ЦӀа цо дича, шозза дича хьаӀомалу из, цӀа дегӀаца хьалата лазар дӀадалац. Тахан из цӀийоаца лазар хьалатача, молхаш меле, цӀендан дӀадалац из. Из мо моллагӀа оаш хьаӀомадаь хӀама дӀадалац. Тахан дӀа керда школа хьайиллача хана насвай яхар цхьа хӀама я. ХӀанз шун ханнара кагий нах болаш. Эхь деций, из насвай хьа сенах юхайча, дӀа аьлча, тӀом беце, котамо е цӀен мо йий из, йокъа е цо хьаеш ма йий из. Аз аьннадар, аз тха оаха лелайора са хозяйка котамаш хьаяхьаргья шоана, ахча телаш ийца еш, йокъа е. Из эггара хьалха ишкол хьайийнача хана дӀачубаьнна цу баьццара из хьалъэттаяь моттиг из дича. ТӀаккха хьажал укхаза, Коазой Ӏийсас хьехаргья шоана тема «ГӀалгӀай мотт, наьна мотт» аьнна. Цун кӀоаргал мишта да. Укх Даьла лаьтта мел долаш дола метташ тахан Ӏомадеш латташ долча моттиге вай бар мо къаьна мотт болаш наггахь мара къамаш дац. Тахан вай дукхагӀа болча цу даьна-наьна бехк бац, тахан цу хана болча тоаба болча наьха бехк бац, тхо коммунист Ӏаьдал долча хана, шун хана, тхо долча хана мотт бац, цхьа эрсий бар мара яхаш, деррига хӀама юхатетташ. Тахан мо бакъо хьалацар хӀанз мо вӀашагӀкхийтта вай гӀалгӀай Ӏадаташ, устаревший хӀамаш да, къаьнара хӀамаш да, уж дӀадаха деза йоах уж. ТӀаккха тахан вай мотт таьрахьаш меттацара дӀадаьннад. Числительни дӀа школе оаш гӀалгӀай мотт проходить деча хана, из Ӏомабеча хана, цига хьалуш яций несколько тем мара, ялх-ворхӀ тема мара. ТӀаккха цу темашка тахан хьаийстача, тахан вай телефон номер хьаала аьлча, 792, фуннагӀа яр яхаш дӀадолх вай, долхий? 700 ца оалаш, 792 я аьлча. ТӀаккха тахан дӀа телевизор дӀачухьежача боккхий наха оал, малагӀча шера ва хьо аьлча. Со 1938 я, 34 я, яхаш. 1934-ча шера, или 1938-ча шера ваьнна саг. ТӀаккха из мо меттацара хӀама тахан цаӀ дӀадаьлча, оаш шоллагӀа дар дӀадаьлча. Хьажал хӀанз га дӀайолале масал шоана доаладе. Из га хьахилла диъ-пхи шу деза цо сом хьабала ца деш. Из га хьахинна, хьахулаш, хулаш га хӀама хиннаргья, тахан дика теха цхьа оагӀув, тхьовра дӀаяьккхача, кхоана шоллагӀа яр дӀаяьккхача, кхоана кхоалагӀа яр. Цхьа даха йокъа яр дӀаягга, из яггий, хьалъяьлча цхьа саьрг мара хургбац цох цхьа сом. ТӀаккха из мо да тахан меттацара хӀамаш вай тедаш, тедаш дӀадаьхача. Цудухьа миччахьа шоай дале, вай мотт лелабе беза, вай Ӏадаташ лелабе деза, вай дегӀаца мел доаллаш дола хоза хӀама оаш леладой, шоана накъадаргда из. Иштта да хоза гӀулакх. Цудухьа тахан вай кӀезига дувцаргда аз, ха йоаллаш латт вай. ТӀаккха цӀаькхаза са хьажал, дехар тахан дийнахьа хувцадала деза шо. ХӀанз чу ма кхаьчанге шоаш балха хул цхьаволчун да-нана, балха боацачо, балха чубаьхкача, царга сайре Ӏедик ювца, шоаш хувцаденна дӀахайта. Таханарча дийнахьа дӀа воккхагӀа саг наькъа тӀа воагӀаш хилча, цун никъ бита. Ӏедик ювца, сайре ювца. 3-4 метр гаьна хьайоагӀаш, йоккха саг йоле, воккха саг вале, шоайла воккхагӀа саг хьавоагӀаш хилча, цун никъ бита. Хьехархо хьачувоалаш хилча, цу хьехархочоа бита, хувцам хила деза шун, полностью хувцадала деза шо. ДикагӀа йолча оагӀора, хозагӀа долча гӀулакха. Хьал гӀалгӀай Ӏадаташ хьайийлла. Тахан укх республике эггара цаӀ мара яц шоана ер хьайийлла. Ер хьайийллачарна хӀанз из халаш, Умаров Аслан, ераш хьа орцагӀа баьнна хьал хьайийлла ер. Аз сайгара доккха баркал ях ахарна, хӀана аьлча, шо 15-на юкъе кхаьнне из дӀаэце дика да из гӀулакх. ТӀаккха шоана кхаьннена гӀулакх де ховргда, хӀама ховргда. Иштта да-кх са хӀанз лоацца аз аьлча, вож вай лекце вӀашагӀкхеташ дӀахо. Тхьовра Ӏийсас ма аллара, саг бӀаргавайча, дий хьона, зуд болаш, белгал хургволаш. Из ба шоана вай болх. Укх хӀамах ба ца къараш. ТӀехьа шо мел доагӀача хана, дукха укх хӀаман чам хургба шун. Тхьовра аз ма аллара, Коазой Ӏийсас укх лекце я шоана гӀалгӀай герзах лаьца. ГӀалгӀай леладаь герз мишта хиннад. Тхьовра ворхӀе даьхенна цхьа хьа. Ах, гӀалгӀай гӀирс бувцаш ба шоана, я шоана вай лекце. Тахан цу гӀалгӀай гӀирсах дукха хӀама дар дувц, хӀана аьлча, зӀамсаг вий, йоӀсаг вий, кхалсаг вий, маӀасаг вий, ший тӀадувхаш дола барзкъанца эздел лелае деза. Миччахьа из вале, ше цхьаь вале, хӀана аьлча, хьо цхьаь вале, Далла ма гой хьо бӀарга. Хьо миччахьа вале, эздела вохаш яц саг. Хала хӀама тӀакхаьча дале, аттам из вагӀа вале, моллагӀа дола хӀама дале, ший къонах волаш чакхвала из. Из да вай куц, вай хьадена куц из да, вай хьалеладаь гӀулакхаш уж да, уж да тахан вай юха хьасомадаьха, хьабелгалдаьха, вай дӀадахьа дезараш. Из бахьанца техад оаха шо вӀашагӀ. Тхьовра аз ма аллара, чудахача шоай даьшка-ноаношка дӀадувц укхаза дар, е вай белгалдаьккха гӀулакх, ба ца къараш юха хьа а дола. Шоай нийсархой, укх юкъе дӀаязбеш бараш, хӀама хой шоана хьа ца боагӀаш Ӏийнараш да, царга хьадувла ала. Укхаза вай йоаккхар хьа деррига сахьат мара дац вай укхаза доаккхар. ХӀанз чудахача вукх кӀира укх хана ха даккха мара дезац шоана. Хала болх а бацар вай. Укхаза хӀанз боккхагӀбараш дукха кхайкарал даьд. Яла тхо доагӀадар, тхо йиш яларе, чӀоагӀа безам бар тха, чам бар тха. ТӀаккха е массанега а дӀакхоачаргдац шоана е хӀама. Тахан шоллагӀа йола группа, е шо укх истори юкъе гӀоргда шоана шо укх хӀаманца. ТӀехьа, тӀехьа, тӀехьа кхетаргда оаш ер фуд, тахан ца кхетадой. Иштта болх ба шоана. Нагахьа санна шун хьадала хаттар дале, лаьца, оаха жоп лургда шоана. Шоана хьадаьхка Даьла раьза хилва, уже бокъо, са дехар хургда шуга. Укх хӀаман ба ца къараш, дӀадувца еш, хьаалаш. Укх нах пайда баргболга аз, эсмер гаранти лу шоана. Аз тешал ду шоана, укх нах пайда баргба аьнна аьлча, укхаза дӀа мел дувцар дика хӀама да шоана, укхаза хьалха болаш бола лектораш, шоаш дувцар фуд ховш, шоаш яхар фуд ховш. Из хӀама дукха Ӏомадаь, цунца болх баь къахьийга нах ба шоана. Укхаза пайда мара, меза дар, мисал, зе дар дац шоана. Цудухьа аз тешал ду шоана, хьаалаш дукха. Шоай тахан хьа ца боагӀаш массараш да алаш хьадувла. Дий шун дала хаттар? Дала дукха доагӀа долча, Даьла раьза хилва шоана.